W'Abarundi, guhibongoza, guhonyanga imico y'Ikirundi, ugatabwa mw'igereza. Abaririmbyi b'Abarundi kuririmba ivyicakara, ibihonyora karanga, bagatabwa mu gasho, biraharawe. Kirikou Akili, indirimbo Biraharawe yari imaze iminsi yiteguranywe igishika n'abantu benshi, uno munsi iri hanze, iri out, imaze umwanya muto gusa ku rubuga rwiwe rwa YouTube. Ubu ikaba iriko irakurikiranwa cyane, ikaba iriko iraza ku nguvu zidasanzwe, ikaba igeze ku ma viewers menshi mu mwanya muto. Ya, ni indirimbo Biraharawe. Biraharawe iziri out, ikaba ugerageje kuyumviriza, nayikunze gose, nayikunze gose, nayumvirije nk'inshuro zirengana 5, nayumvirije nk'inshuro zirengana 5 ndiko ndayumviriza. Uburyohe uyumvirije uyumvirije ubwa mbere, uburyohe uza kuyumvana uyumvirije irya kabiri buza buruta. Indirimbo numvirije ku mwanya muremure, ndayumvamwo amajambo menshi, ndayumvamwo amajambo menshi gose, ngo abademu b'aba diaspora kuturongora kubera natwe ata buryo, ata ubukene, tukabemerera, ngo biraharawe. Ni amajambo menshi menshi ugerageje kumviriza iyo ndirimbo yagiye aravugamo, ngo aho yavuze n'ayandi majambo ngo abamama bakuze kutwita ababebi biraharawe, n'ibindi bintu bigiye bitandukanye. Ni n'indirimbo ya mbere yiwe asohoye kuva avuye muri Bantu Boy. Ni indirimbo ya mbere asohoreye muri Billman Boy. Indirimbo ikaba ije ku nguvu zidasanzwe. Billman Boy niyabandanya yaka, je ndamanitse amaboko. Niyabandanya uko, je ndamanitse amaboko. Nta byinshi bifite byo kuvuga kuri ino ndirimbo, nta byinshi bifite byo kuvuga kuri ino ndirimbo. Muga tugerageje kuraba abaririmbyi bari muri Billman Boy, ibyo bariko barakora, bibonekana neza ko hari ikintu, bibonekana neza ko hari ikintu. Nta byinshi ndaronka byo kuvuga kuri ino ndirimbo mu gihe ntarabona commentaire zanyu. Ahubwo icyo ndabasaba, shira commentaire yawe ngaha bivanye n'ingene wabonye iyo ndirimbo ya Kirikou Akili Biraharawe. Mbega wewe wayakiriye gute bivanye n'aho uherereye? Nawe aho iwanyu ngo haharawe iki? Yari Abademu ba diaspora kuturongora, hama natwe kubera inzara ntitwobankira.